Ianina shi Metsova, pisti Bituli, s-aflarã Crushuva. Ti atsea shi lã armasi paranuma Bituleanu. Cocio Bituleanu, un di leghendili a partizanjlor shi a comunishtilor di Iugoslavia di ma ninti. Ficiorlu cari pi 18 di anj eara n cap a grupilor di diverzii shi adrã atentat pi aghentul vãrgãrescu Mane Mackov la anlu 1942. Eara giudicat 15 di anj ahapsi, di iu fudzi 15 di dzãli ninti di capitulatsia ali Vãrgãrii. Cãndu eara liberat cãsãbãlu Scopia, Cocio Bituleanu eara tu protlu guvernu a cãsãbãlui, deadun cu Dimce Zografski, pãnã tu meslu april anlu 1945. Tu anjlji 60 di eta tricutã, Cocio Bituleanu eara ministru ti lucrili interni, a pãnã la anlu 1969 eara shi vitseprezidentu a Adunariljei a cãsãbãlui Scopia. Adzã, Cocio Bituleanu, la 89 di anj, deadun cu nicuchira Elitsa, s-hãrsescu pi fumealja lor shi cu harauã ashteaptã oaspits tu casa lor. Ashi nã ashtiptarã shi noi shi cu harauã nã spusirã pirmithili ti familia Bituleanu. Tata-nju, shtii, dada mea, sãntu vinits di cãtrã Ianina shi Metso. Prapaplu easti vinit di unã hoarã di mesea di Metsova shi Ianina, vini tu hoara unã tu Bituli, Velushino. Di Velushino, a noshtri pãrintsã, prapãrintsã, s-dipunarã Bituli, di Bituli, dapoaia s-alinarã Crushuva. Shi aclotsi Crushuva him cunuscuts ca bituleanj. Di atsea easti Bituleanu tora. La tsi shtiu ti paplu, prapaplu, di cãndu. Tuts eara, pap-nju easti Vana, Ion, Neva, Costa, Ion, Cocea, a nai ma mari hilju a nãsui easti Vana, Ion. Dapoaia alantsã, tsi trec, iara easti Costa, Ion, tsintsi, shasi. Eu escu shapti ili optu generatsii. Pap-nju eara, adra pãputsã, shi tata-nju eara ti pãputsã. Tata-nju fudzi un mes dupu Ilinden, tu Americhii, iu eara frati-su Vana, tsi eara pi a lui pap. Shi aclotsi armasi pãnã tu 21. 21 vini, s-ncurunã cu dada mea, nãsã avea 36 anj, tu 922, a dada mea avea, nu avea ninga 17. Pap-nju easti faptu Crushuva, tu 865. A dada, baba, eara faptã tu 66 shi muri tu 910, tu Turtseli. Shi eara di Crushuva? Mai-mea sãntu vinits nu di cãtrã Ianina, ma di Moscopole. Ama faptã easti shi nãsã di Crushuva. Scopia vinim noi tu 11 di septembrie 34. Crushuva pãnã tu 5 anj, 5, 6 anj, cãndu trec, eu nu shteam altã limbã, s-am... Armãneascã. Armãneascã. Oi, prota oarã, tu mesi di cãljurli di Crushuva, avdzãi altu zbor. Nesi la sculii, aclotsi aflai altã limbã. Altã limbã sãrbeascã. Ti ficiurami, tsi s-spun, oi. Spunets-nã un cadru shi tsi tuts noi s-nã adrãm un cadru cum eara Crushuva tu atselj anj, 30 anj, dzãtsem, anda earats voi njic. Tsi lucra armãnjlji aclotsi? Vai. Cum bãna? Noi bãnam, eu tsi tsãn minti, noi bãnam tu centrul di Crushuva. Atumtsea eara niheamã dispãrtats armãnjlji shi machidunetslji. Nghios eara armãnj shi analtu, cama analtu eara cãtrã la Trei Irãri, aclotsi Crushuva, ma s-aibã. Eara, oi, machidunetslji. Machidunets. Shi noi, cãndu fudzim di Crushuva, ninga eara dispãrtsãts. S-mistica cu machidunetslji? Avea shi misticats, ama eara armãnjlji cu armãnj shi machidunetslji cu machidunets. Tsi s-vã spun di atsel chiro? Avea dauã trube, dauã bandi di trube. Unã eara armãneascã, alantã eara machidunicheascã. Cãndu shi eara unjlji di la chioshcu, alantsã di la tria. Nj-fatsi a mia dipusã, armãnjlji avea mastur dirigent. Oi. Pi orchestru. Da, da. Oi, sculie di dirigent. Ceh. Ceh, di Cehia. Nitsi nu putea, oi, cershia di nghios. Aha. Idyea eara shi nafoarã. Ahtari, atsea, ahtari Crushuva u alãsai. Aha. Tu 36, 37, post tu 37, acãtsarã s-ndãmãseascã. S-measticã. Shi armãnjlji cu machidunetslji. Nai ma mari di s-nj-fatsi chefi a vrãnui tu politicã shi nai ma mari, oi, zaslugã ti atsea ari comunishtilji. Di atumtsea pãnã tora nji si pari cã suntu unã. Ashi. Shi armãnjlji shi machidunetslji eara deadun shi tu polim, tu Ilinden. Tu chiviria di Vlada, na Crushesca Republicã, eara doi armãnj shi voi, sigur, eara shi Pitlu al Muli. Desi shtits tsiva aushlji, desi vã spunea tsiva ti riscularea di Aghiljau, ti atsea revolutsii atumtsea? Tsi spunea aushlji? Aushlu a meu putea s-spunã cã cãndu yinea dispãrtsãt, nu nidzea tu vãrgãreascã, ma tu gãrtseascã aoa. Bãsearicã? Sculii? Sculii. Sculii. Shtii, aoa, cãndu vini aoa, nãsã avea, nu avea 17 di anj, aoa, lu acutsarã, ishi di Machidunii di Vãrnji, ca grec, ama nu, nãsã eara armãn. Aushlu s-aspãre di atsea, lu bãgã tu unã sãnduchi cu grozi, auã, shi lu pitricu pãnã Vodena, tu... Shi aclo scãpã. Turtsãlj, unã turtseascã hoarã ari cãtrã Bituli, avea multu cunuscuts, atselj nãsh u dusirã pi Vodena, di Vodena s-dusi tu Sãrunã, di Sãrunã tu Alshi, shi di Alshi s-fudzi tu America. Aoa, di tu Americhii, cãndu vini, vini cu multsã shi ari ti aroshlji tu Rusii, cã eara bitisitã cãndu vini sovietska Rusia. Shi nãsã avea mari vliani pi mini, s-mi duc la stãnga, nu la ndreapta. Tatã-nj vini di aoa, di tu America, nãsã lucra ca papuciar. Ama cã nu avea multu lucru, eara, shtiu, unã gvozdzearã la San Luis, dapoaia s-dusi tu California, vrea s-ducã tu Alaska, s-sapã ama, ama nu s-dusi. Avea lucratã 5-6 meshi tu casa, tu uborlu a Jack London. Bravo. Oi, ca butler. Undridzea gãrdina. Di gãrdina, ashi easti. Di aclo s-dusi tu Mexico, tu Mexico, eara tu Veracruz, nai ma mari cãsãbã tu amari, pristanishti. Shi cu doi sots di Crushuva, acãtsã s-lucreadzã 3-4 dzãli, s-dusirã s-mãcã tu vãrnã cãrshmã, aclo s-acãtsarã cu pishtuli, vamos, fudzirã di Mexico, s-turnarã tu Americhii. Taca lj-shtea, vai, tu Americhii, ari shi un momentu altu, tu 36, nãsã avea cafinia atsia, shi eu lucram tahina, s-lji agiut a tatã-nj. Anda nu nidzeats la sculii? Anda nu nidzeats la sculii, lji agiutats? Nu, mã, shi cãndu nidzeam tahina, mi scula dada-mea, mi pritritsea shi s-lji agiutats. S-lji agiutu. Shi mi turnam la sculii, ti la sculii. Unã hopã aflai unã politicã, oi, belgradskã. Shi tu nãsã scria cum fudzi, ascãpã generalul Franco, aestu, da, di Revoluția di Spania, shi di tu Spania. Shi dzãsh, mãi, cum lã fudzirã a republicanjlji, dzãsh, bravo, cum featsi aestu. Atsel dzãtsi, nu easti brati, bravo, easti fashistul. Ashitsi. Tsi easti ti spuneari, nãs tu 35 armasi fãrã lucru. Shi dusi pãnã Uroshivats la sora a dadã-mei, teta mea, s-aflã un lucru. Nu, armasi 3-4 dzãli shi s-turnã, nu se, teta mea lj-adrã unã mari turtã tu tipsii shi lj-dedi turtã ti yineri. Noi atsia avem shi trei lalãnj di, ama dada mea malcu nã armãreasã, e nã ducã, nãsh multu nã agiutarã. Nã agiutarã, ama nu aveam, atseali dzãli nu aveam. Shi unã, cãndu mãcãm dauã dzãli di atsea turtã, shi frati-nju, cãndu easti, cã eara 4 anj cama njic, tsãneam unã durã shi nã bãgãm s-turnjim. Njiclu durnji, eu nu durnjii. Shi avdzãi tatã-nju shi dada mea. Zbura. Zbura shi s-impunisirã s-nu mãcã sãrmãnlu. Ficior. Aesti atseali momenti di banã preadusirã s-li loats ideili a comunismului? A, bine. Prot s-vã spun, eu armash tu Crushuva, vã dzãsh cã 36, 37 eara presvãrtna godina. Presvãrtna godina eara shi cãtse, shtits, Crushuva vinirã trei, patru inshi dascalj shi cinovnits, Crushuva, Crivugash, orfãnj. Pitricuts aoatsi, ta s-nã pisurbeascã, tu loc s-nã sãrbeascã, nã sh-acãtsarã cã hits machidunits, cã nu cunoscu unã. A Crushuva avea doi, trei nvitsats, tinereatsã. Unlu eara Machea Cuturãts, Toma Cuturãts, alantu eara Nicola Oi. Slicarlu Martinovski. Martinovski. Cã nvitsats tu Romãnii, tu Beligrad, tu Cutreslu, Parishli, cu atsea cali. Doi inshi di aclo tsi suntu Borce Naumovski. Aclo tsi lucra nãsu. Di aclo tsi vini Crushuva. Tsi li dusi atseali idei Crushuva, ashi. A Crushuva totna avea ahtãri revolutsioneri, multu eara lishor s-adarã revolutsioner di Crushuva. Da. Cãtse eara ashitsi, earats gionj, nu? Ashitsi. Pa, dada mea, atsea zugrafia, deftera muljari a pap-njui, eara ca cu anjlji di pitlu, di guli. Shi nã spunea cã eara cãrshmar, cãvgãgii eara, ama eara shi iunac, eara. Gioni eara. Gioni. Tãlja un. Cãndu earam unãoarã tu Vãrgãrii, dupu polimlu, ama dininti al Informbiro, ãntsãlegi? Cãndu earam bunj, earam Melnic, Petrici, nu? Iutsido nji zbura ti Iana Alisandi. Iana Alisandi easti Iani Sandarski. Bana tu urfanji mi ligã cu ideili a comunizmul, nã dzãsi domnul Bitoleanu. Aduna cãrtsã shi dyivãsea ti comunizmul, ma aduna shi sotslji a lor, ta s-intrã tu organizatsia a tinirlor comunishtsã. Di cãndu vinit Scopia, intrat tu atseali idei, dzãtsem, a comunizmului shi earats un di cunuscutslji comunishtsã tu atsel chiro. Ia va spun voi. Bãnarea tu la urfãnii, mi ligarã aclotsi. Eu mi li acãtsat atsea cali. Atsea cali. Atsea eara, avea shi multsã tu facultetlu, tsi eara un, tsi avea sãrbescu, avea multsã di tu Tsãrnãgora, di tu Sãrbia, aua. Shi avea multsã comunishti. Idyea. Prota oarã cãndu earam iuasnic, tsi va fac, tu 37, 37 di anj, atumtsea mi lo aestu ti scoi, earam cu sots, doi machidonj shi un sãrbu. Atselj patrulji di sotslji tsi earats voi? Sotslji earam, eu lj-adush tu la unu novinar la aestu shi altu un advocat, pravnic, pomoshnic tu advocaturã eara. Nãshi eara comunishti shi nãshi nã featsirã tu SKOJ. SKOJ easti Savez Komunističke Omladine Jugoslavije. Cu atselj patru, un easti murit tu Scopia, alantu easti, muri Cavadarli Escu, Shi tretlu eara Procopie. Tu casa iu bãnam, tora easti shvaitsãrsca ambasada, ma nu earam noi pi spraturi, ma earam tu nghios, tu ubor, zburãscu, pomoshna, cã dada mea lua aclotsi, lua scalili nu rãc. Unu avea pi supra un conti di Cumanova, tsi nj-deadi protili cãrtsã, cãrtsã di tari. Tu cã nãsu eara comunistu. Shi eara novinar. Avea a lui fimiridã, nã sãrbeascã, Nasha Reč. Tut el, da, Nasha Reč avea ti orfãnilja, ti sindicat, ti tuti atseali idei a comunismului. Idei, da. Shi aclo li ghivãseats voi. A? Aclo li ghivãseats atseali lucri. Da. Eu li ghivãseam cã, cãndu li adutsea acasã nãsu, eu li bãgam tu ahtari. Comunismul ca ideologhii regrutã shi multsã armãnj, cari tu atsel chiro avea mãri functsii tu statlu di atumtsea. Un di elj eara shi Cocea Popovici, cu cari Cocio Bituleanu s-stãvrãsi tu un hotel Atina, la anlu 1954. Desi tu atsel chiro cu Cocea Popovici vã stãvrãseats, zburats ti armãnjlji, desi vãrãoarã u disfeatsit ntribarea ti armãnjlji deadun? Ai, ai, va s-, ai, cu Cocea Popovici, prota oarã mi andãmusim shi am zburãtã tu un hotel tu Atina. Doilji noi, shi nãsu shi eu. Atsea eara 54. Tu eara dipu Informbiro. Titu eara posetã a Eleadã. Titu cu Cocea, cu alantsã, fudzi di nji si pari, di Rijeka cu vamporea aestã, Galeb. A eu nesh tu Gãrtsii, di Belgrad, tu eara 54. Ca metru di hotel al Cocea Popovici. Aclo nu cunuscu. Adică odatle nu-mi prezime, nu, cum вероват, nu разбирам, днес сме цинцари. Pãi, iesã-mi. Aha. Da, cum, nãsu avea mari sculii tu Parishli, cu maia shi cu fratili di dedu, nu? Paplu. Ima zburã, nu shtiu, maia eara sãrbã, a paplu eara armãn. Armãn. Shi nesh, shtea armãneashti? Nu shtiu, niheam. Niheam di paplu. Mi vidzui ningã trei ori cãndu earam, eu earam tu bezbednost, nãsu eara ca ministru di nafoarã. Pi masã la domnul Bituleanu vidzum multi cãrtsã ti armãnjlji. Voi multu s-ghivãsescu ti armãnjlji, nã dzãsi domnul Bituleanu. Aesti cãrtsã suntu unã mari aveari ti armãnjlji, cã di eali nvitsãm ti istoria a noastã, nvitsãm cã multsã mãri oaminj di istoria eara armãnj. Ashitsi un academic arbinishescu s-spuni cã arbines, ma paranuma a lui, Giufca, spuni cã easti armãn. Un academic arbishescu, armãnescu. Nãsu easti, s-spuni ca armãn? Nu, ca arbines. Arbines. A tsi ghivãsii aclotsi, va-i shtiu di iu easti shi tsi paranumã ari. Paranuma a lui easti Giufca. Teta mea tsi Urosha tsi eara. Protlu nicuchir eara Giufca. Mitlu Giufca. Shi nãs easti mortu shi armasirã shi doi, un ficior shi unã featã di atsel. Ficiorlu eara cama mari di mini, Giufca s-dzãtsi ashi, cusurin Vera a meu. Ashi. Shi cusurina Vera nãsã muri orfanã di tuberculozã, arãzmesh. Tsi altu ghivãsits di cãrtsãli armãneshti? Vai. Ama ti aestã s-spun, noi tora spuni samo ti arbineshti. Nu, spuni ti Moscopole, arãzmesh. Branislav Nušić eara nai ma mari comediograf di tu sãrbeascã literaturã. Shi ama eara di horli di iu eara paplu, di cãtrã Metsovo shi aclotsi. Shi nãs easti, cãndu fudzi tu chirolu di Ali Pasha Janjinski, vinirã tu hoara aestã, iu easti bisearica nai cama mari armãneascã. Pisti, cãndu vã dutsets di Bituli ti Ohãrda. Mãlovishti. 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 Di Mãlovishti, aestã, vãrnu pap, prapap, s-dusirã, fudzirã Smederevo. Smederevo, paplu al Nušić. Nušić eara Nusha. A Nušić eara njic om. Vai. Shi tu cearshia di tsi-l videa oaminjlji, ego, mali Nušić, mali Nušić. Shi armasi Nušić, a nãs easti Alchibiad. Da, Alchibiad easti. Da, Alchibiad. Shi Branislava, sora lui, scrie cã earam di armãnj, ti cã. Eu am ghivãsitã tu arhiva istoriscã al Iugoslavii? Al sãrbeascã. Nãsã andãmusirea al Alchibiad, al Branislav Nušić, cu Iane Sandanski. tu un hotel tu Sãrunã. Tu scriari ari unã videari tu interviu. Interviu tu politicã easti, ari shi unã scriari ti Ministerstvu tu Nanadovã, shi nj-eara aoatsi, cãndu scrie: „Bunã nã achicãsim cã zburam armãneashti.” Cã eara armãn. Eu cit atsea carti. Tu 53, 4. Ia s-vã spun s-am shi altã, mi-am dusã shi Bãrshats, aclotsi, shi easti faptu Pupin. Aestu Mihaela Pupin? Da. Nãs easti di Moscopoli, ea vini tu Beala. Tu Beala, shi din Beala tu Voivodina, tu Banat. Altã unã s-spun, di un di cama cunuscutu ministru di nafoarã, di nãdvãrshirauti. Easti Tsintsãr Marcovici. Nãs easti fashistu, potpisnicu cu Trojni pakt di Iugoslavie. Deci, mintimenu omlu. Shi noi lu giudicam, easti osudin na smãrt, protlu fashist, tsi armãn, tsi easti faptu tu Machidunii, tu Beala di Nghios, shi aclo easti groapa lui. Aclo e ngrupat. Tu Beala. Doar di inache, voi s-vedz di aoatsi di sãrghili mãri, sãrghili. Nai mari, nu avea Sãrbia niti pred, niti ninti, niti pon, avea Nicola Pašić. Nicola Pašić easti fugatu, zapravo, dedu. Papsu. Nu tatã-su, ma papsu. Papsu easti fugat di unã hoarã di Tetova, Rogacevo. Haraua tu Yaramati suntu nipotslji, am shi paranipots shi cu harauã lj-ashteptu. Di nipotslji mash nai ma njiclu shtii armãneashti, cã nvitsã multi limbi latini. Shi tuti cãrtsã ti armãnjlji va lji las a lui, dzãsi domnul Bitoleanu. Di nipotslji vãrã zburashti armãneashti? Nu. Sama aestu. Mari. Aestu njic. A, njiclu. Nãsu ahut zburashti tuti zboarã, limbili di latini. Latini shi tuti easti a lui. Di aeshti mãri oaminj, eu Am multu ghivãsitã ti un sãrbu. Ti voinicu, ti aestã eara prota oarã cãndu vini tu Americhii, tu Sãrbia, tu Beligradu, dupu polimlu protlu. Ari un zbor, vã spun. Nãs easti faptu tu Lica, Ličanin, cum, tu Velebit, cutsi. Eu escu sãrbu, da mãna mea hrvatsã. Ashi. Shi eu escu armãn, ama patrida? Patrida easti Machidunia. Ashitsi tricum unã dzuã mshatã cu Coccio Bitoleanu, omlu mplin cu pirmithi. Ntr-oclji vidzum harauã cã mpãrtsã unã parti di pirmithili cu armãnjlji, cu oaminjlji a lui. Nã lãsãm sãnãtatea cu umutea cã pirmithili ti armãnj va s-bãneadzã shi va s-armãnã ti totna.